Donc la boha, ou en francés la cornemuse des Landes de Gascogne, donc une des cornemuses parmi la nombreuse grande famille des cornemuses. Aquera qu'èra jogada sustot en Gasconha e adara se jòga pertot. Donc, la bodèga o la craba, cornemuse de la Montagne Noire, donc une autre cornemuse occitane, on voit, elle, qu'elle est faite avec une peau de chèvre entière, qu'ei ua de las mei bèras cornamusas de tota la familha. On vei lo bordon sus l'espatla, la bonda, e lo graile per hèr la musica. Lo pifre, en francés le fifre, que se pòt díser qu'ei un ancêtre, un aujòu de la flabuta traversièra, donc jogat pertot dins lo monde, aquiu que vau belèu jogar un aire de Gasconha. Donc aquí dus instruments, la flabuta, ua flabuta de tres traucs, e un instrument que s'apèra lo tamborin o lo tonton, tonton o tion-tion, tamborin de còrdas, que se jòga damb un bastonet, un pimbo. Las tricanetas, que son sia dus òs de bueu o duas planchetas de husta, aquí qu'ei boish. Aquí lo bramatopin o brau, un pòt de confit, ua pèth e ua bagueta qui va fretar la pèth. La molièra qu'a nau escut, la molièra qu'a nau escut. Hip, ha, rolala, la molièra, la molièra. La molièra vòu dançar. Ben, aqueth instrument s'apèra l'acordeon diatonic. Diatonic pr'amor que jòga las nòtas de la gama sens las dièsas e bemòl, e donc un son en possar, un son en tirar, un son diferent en possar e en tirar. Que lo pòden aperar tanben zinzon. Zin, zon, zin, zon, zin, zon. Voilà, donc l'accordéon chromatique À l'inverse de mon camarade qui joue de l'accordéon diatonique, l'accordéon chromatique fait les mêmes notes dans les deux sens du soufflet. Alors, l'accordéon chromatique a été utilisé très souvent pour le bal musette. Voilà. Et comme il est capable de jouer toutes les musiques, il peut jouer aussi de la musique occitane. Et voilà la grosse caisse. Voilà. Qui se joue avec le pied. Alors elle a pour intérêt de marquer vraiment le tempo. Elle facilite les pas de danse et elle donne un rythme soutenu au morceau. Vous voyez la différence ? Avec grosse caisse.